N'eo ket sur e vefe anavezet ar ger-se, an alar a zo gwenn-kenañ. Gwenn-sin eo zoken. Ni amañ a implij kentoc'h gaftin ar ger sin evit lavaret en alar. Ar werz a lavar anv eus darvoudoù c'hoarvezet e dibenn ar pevarzekvet kantved, da lavaret eo goude Brezel Hêrezh Breizh. Da lavaret eo ivez ar brezel diabarzh hag a zo bet o ren er pevarzekvet kantved. Er bloavezh 364, Charlez Bleaz a oa bet trec'het ha lazhet en Alre gant soudarded Yann Peñver Moñforzh. War-lerc'h an darvoud-se, Yann Peñver a deuas da vezañ dug Breizh. E-pad Brezel Hêrezh Breizh, ar Voñforzhed a oa bet skoazellet gant ar roue Bro-Saoz ha Charlez ar Bleaz gant ar roue Bro-C'hall. War-lerc'h ma oa erruet e penn Breizh Yann Pemp a oa troet da reiñ Yann Pemp a oa troet da reiñ kargoù bras da dud eus Bro-Saoz. Setu e pakas kalz a zroulañs betek ma oa bet ret dezhañ mont d'en em repuiñ da Vro-Saoz e-kichen ar roue Edouarzh III. Neuze Charlez Pemp, roue Bro-C'hall, a glaskas stagañ Breizh ouzh Bro-C'hall. Kalz a reas zoken soudarded en o fenn hag renet gant Beltram ar Gwesklen evit klask lakaat Breizhiz da blegañ dezhañ. Ar pezh a lakaas Breizhiz d'en em unaniñ evit adc'hervel Yann Peñver hag a oa, 'm eus lavaret c'hoazh, e Bro-Saoz. Setu un dervezh e voe gwelet en dremmwel e kostez Sant-Maloù ouelioù gwenn ur vag gant Yann Peñver e-barzh. Yann Peñver a zilestras e pleg-mor Sant-Maloù ha diwar neuze an trubuilhoù digaset gant brezel an hêrezh a yeas war zigreskiñ. Setu emaoc'h o vont da glevet seizh poz war ar c'hwezek a ra ar ganaouenn. Un alar, un alar tramor, un alar, un alar tramor, war lein tour moal kastell ar vor. Din din dan da 'n em gann, da 'n em gann, oh. Din din dan da 'n em gann ez an. Neventi vat ar Vretoned, neventi vat ar Vretoned, Ha mallozh ruz ar C'hallaoued. Din dindan da 'n em gann, da 'n em gann, oh. Den indan da 'n em gann ez an. Erru al lestr e pleg ar mor, erru al lestr e pleg ar mor. E ouelioù gwenn gantan digor. Din dindan da 'n em gann, da 'n em gann, oh. Din dindan d'an emgann ez an. Digouet an aotrou Yann en-dro, digouet an aotrou Yann en-dro. Digouet eo da ziwall e vro. Din dindan d'an emgann, d'an emgann, ho. Din dindan d'an emgann ez an. D'an diwall diouzh ar C'hallaoued, d'an diwall diouzh ar C'hallaoued, ha war war ar Vretoned. Din dindan d'an emgann, d'an emgann, ho. Din dindan d'an emgann ez an. Deut eo an heol, deut eo an hañv, deut eo an heol, deut eo an hañv. Deuet eo en-dro an aotrou Yann. Din dindan d'en em gann, d'en em gann, oh. Din dindan d'en em gann ez an. Dalc'homp Bretoned, dalc'homp mat, dalc'homp Bretoned, dalc'homp mat. Ar saout na true gwad oc'h gwad. Din dindan d'en em gann, d'en em gann, oh. Din dindan d'en em gann ez an.